Вӑрттӑн итлетӗп, эп киленетӗп сан куллупа. Пирӗн ҫулсем иккӗлле, утан эс хӑв ҫулупа. Юрлар-ха тусӑм пӗрле, юрлар тулли кӑмӑлпа. Пӗр шеллемесӗр куҫа пулчӗ сан чӗрепе те, ман чӗрепе. Шӑпа хуҫаланчӗ, улталарӗ, пӗр ҫул майланчӗ ик еннелле. Куҫ хӳрипе ҫеҫ вӑрттӑн сӑнатӑп, вӑрттӑн пӑхатӑп сан уттуна. Куҫ хӳрипе ҫеҫ вӑрттӑн итлетӗп, эп киленетӗп сан куллупа. Юратнӑ юрӑсем. Каҫхи микс. СМС ҫырмалли номер 73 75 М-радио ҫыру пуҫламӑшӗнче. Паян каҫхи 10 сехетрен мӗн ҫӗрлеччен Каҫхи микс дискотека. Дошла, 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 пӗр чарӑнмасӑр ташла. Эс ташлани пек кӑна чӗр ҫаврӑнать хӗвел тавра. Ташла, дошла, дошла, юлашки хут пек ташла. Эс ташлама пӑрахсан килшӗн каять-и-ха ҫапма? Авӑтса ячӗ авӑтан, ял-йыш вара харам. Эс вара ҫывӑрма та выртман, ҫаплах эс ташла. Пӗрремӗш троллейбус тухать паркра, яраланса аран-аран. Эсӗ ҫеҫ ҫывӑрма та выртман, ҫаплах эс ташла. Дошла, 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 Барман валичиш ташла. Эс ташланине туйса, чӗре тапать урса кайса. Дошла, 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 чуна парса эс ташла. Эс ташлани пек кӑна чӗр ҫаврӑнать хӗвел тавра. Авӑтса ячӗ авӑтан, ял-йыш вара харам. Эс вара ҫывӑрма та выртман, ҫаплах эс ташла. Пӗрремӗш троллейбус тухать паркра, яраланса аран-аран. Эсӗ ҫеҫ ҫывӑрма та выртман, ҫаплах эс ташла. Пӗрремӗш троллейбус тухать паркра, яраланса аран-аран. Ҫывӑрма та выртман. Ҫапла эс ташла. Тусам, пар сассуна, шӑнкӑравла, 62 30 88. СМС ӑсатмалли номер 73 75 Н-радио ҫыру пуҫламӑшӗнче. Каҫхи микс. Вӑхӑт 21 сехет те 28 минут юлташсем, анчах пирӗн эфира ташла ташла ятлӑ юрӑпа Владимир Яндуш пулчӗ. Паллах, паллах, тусӑмӑрсем вӑл сирен те каласа хурасшӑн пулчӗ пулин те. 22 сехетре каҫхи дискотека тесе. Чӑвашсен пӗрремӗш радио дискотеки юлташӑмӑрсем. Чӑваш Ен наци радиовӗ пӗрле канмалли тенине пӗлтерет вӑл. Ну, юрӗ. Халӗ вара эпир калаҫатпӑр ман тезкӑпа тусӑмӑрсем пӗлетӗр-и? Патӑрьел районӗнчен шӑнкӑравласа ҫитрӗ пирӗн пата Дмитрий. Дима, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ. Салам, Дима. Мӗнлерех ӗҫсем санӑн? Мӗнлерех пурӑнатӑн? Кунта пирӗн питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ вӑрманта. Вот Дима. Кӗрхи этот памлашӑн. Ага. Дима, тӑхӑр ҫурта каҫхине вӑрманта мӗн тӑватӑр? Паян шашлык, уха. Кунта тӑвансем пурте пухӑнтӑмӑр, юлташсем. Ҫуралнӑ кун. Камӑн? Ҫуралнӑ кун Вячеслав Иванов Николаевичӑн ҫуралнӑ кунне 34 ҫул парать. Ага. Вот. Патӑрьел районӗнчен, Сӑкӑт ялӗнчен. Хӑй скорый ӗҫлет, скорыйӗнчен водителӗн пурте ҫакӑнта коллектив пуҫтарӑнса поздравить тӑвасшӑн. А, водитель пулса ӗҫлет. Эптерсе хӑнатӑм Вячеслав? Ага. Шашлык шӑши килнӗ, килнӗ, ан пӑшӑрханӑр. Вот. Ага, Дима, тогда Вячеслава мӗн калас килет санӑн? Вячеслава, ырлӑх ӑнӑҫу. Самое главное здоровье. Ну, ага. Ну, Дима, Вячеслав Слава кашни кунах руль умӗнче пулсассӑн, манна мӗн калас килет? Ҫул яланах такӑр пултӑр. Пӑтасайман пулччӑр, чулапатаксем те сахалрах пулччӑр. Инспекторӗсем те лайӑххисем лекчӗр. Ну, Славӑна апла пулсассӑн манран пысӑк салам. Ҫуралнӑ кунне чипе тепӗр хут саламлатпӑр. Юлташӑмӑрсем, ман выляс килет тесе ҫырма пултаратӑр эсир малалла пирӗн смс номер ҫине ҫак пек сӑмахсене радио сӑмах ҫыру пуҫламӑшӗнче юлташсем вара тен сирӗн пата шӑнкӑравласа яратӑп, тен санпа юлташӑм выльӑпӑр тӳрӗ эфирта. Ну, хальлӗхе пирӗн эфирта пӗлтерӳ. Ноябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче 18 сехет те 30 минутра типшӗм зажогӑн эс пуртан тӗнче илемлӗ пысӑк уяв концерчӗ пулать. Сире валли ҫӗнӗ программа Типшӗм Сашукпа пӗрле сцена ҫине ытти чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем те тухӗҫ. Билетсене Детский мир культура керменӗн кассинче тата Типшӗм Сашукран туянма пулать. Васкӑр билетсем юлташӑмӑрсем питӗ те питӗ сахал юлнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефонсем, туянмалли билетсене туянмалли телефонсем 8 9 27 9 9 29 64 е 51 25 20. Типшӗм Сашук сире кӗтет. Каҫхи микс. Сана юрататӑп, сана кӑна чуптӑвам. Каҫӑ пулчӗ ҫав тери хитре. Юрату ҫуратчӗ Каҫхи микс. Ан мана уйрӑлатпӑр тесе. Эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Каҫхи микс. Реклама. В эфире Национального радио. Пока одни сидят и ждут удачи, другие строят